Umasipala wesixeko saseKapa eNtshona Koloni ufuna uncedo lomkhosi weli ukuze ukwazi ukuqubisana neziganeko zokutyhuthulwa kwezigadla nanjengoko exakeke ngamandla amagosa ezomthetho kuquka namapolisa kwingingqi yeeCape Flats. Amapolisa aseNtshona Koloni alumkise ngelithi awazunyamezela umkhwa wokutyhuthulwa kwezigadla ezithutha ukutya kunye neevenkile kwisixeko saseKapa. La mapolisa athi baza kubanjwa abavalelwa abantu abazibandakanya nalo mkhwa. Babalelwa kuma-45 abantu asele bebanjiwe kweli phondo. Izolo umgwaqo u-R300 kufutshane neMitchells Plain kunye neDelft kunyanzeleke ukuba uvalwe emva kwezenzo zokutyhuthulwa kunye noqhankqalazo. Umasipala wesixeko saseKapa uthi ezi zenzo ziphenjelelwa ulwaphulomthetho hayi indlala. Ngabaqhubi bezigadla ababini abayibonzakala emva kwezi ziganeko. Amapolisa esi sixeko achophe phezu kwezithende elinde unongekehli.